Фондз азы размӕ Цӕгат Ирыстоны байгом сывӕллӕтты студи «Фӕндиаг». Сабитӕ дзы ахуыр кӕнынц иронау дзурыныл, уыимӕ ма сӕ зонгӕ кӕнынц ирон культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ дӕр. Ахуыр аразынц хъазты хуызы. Сӕйраг нысан – мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Уыцы ахсджиаг хъуыддаджы ӕххуыс сты хӕрзгӕнджытӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ ирон ӕвзагыл куыд ӕнувыд кӕнынц, уый федта Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Мӕ фӕрнӕй семӕ уарзон сабитӕ базонгӕ усӕй. Афтӕ хъӕлдзӕгӕй сывӕллӕтты студи фӕндиаг цӕуынц ахуыртӕ. Хъазты хуызы сабитӕ базонынц иронау дзурын. Сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой уазджытӕн дӕр. Сабиты бабӕрӕг кодта Икъаты Русланбег. Студийы программӕ афтӕ арӕзт у, ӕмӕ дзурынц ӕппынӕдзух иронау. Ахуыр кӕнынц ӕмдзӕвгӕтӕ, нымайынц, суанг ма ирон хъӕзтытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ дӕр кӕнынц. Ой, ой, чепена, рахиз къахӕй чепена, ой, ой, чепена, галиу къахӕй чепена, ой, ой, чепена, размӕ цӕуӕм чепена. Скъолайы ахуыр кӕнынц ӕртӕ азы ӕмӕ ӕрдӕгӕй хистӕр сывӕллӕттӕ. Сӕ фылдӕр студимӕ фыццаг хатт куы рбацӕуынц, уӕд иронау ӕппындӕр нӕ фӕдзурынц. Фӕлӕ къуырийы фӕстӕ хъуыддаг зынгӕ фӕхуыздӕр вӕййы. Уый ныййарджытӕн дӕр тынг ӕхсызгон у. Ацы скъолайы тыххӕй мах цалдӕр азы размӕ фехъуыстам. Мӕ уал раздӕр бацыди ардӕм мӕ фырты фырт, мӕ внук. Уый фӕстӕ та йӕ хо. Ӕмӕ тынг разы стӕм ацы скъолайы мах. Тынг хорз амонынц ирон ӕвзаг ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ сдзырдтой. Студи саразыны хъуыды разынд фондз азы размӕ Габеты Алламӕ. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Скъоламӕ сӕ сабиты ӕрбахонынц, ирон ӕвзаг сӕ мадӕлон кӕмӕн нӕу, уыцы ныййарджытӕ дӕр. Идея появилась давно. Хъыгагӕн, бинонты хсӕн дӕр арӕх иронау нал дзурынц. Ӕрыгон ныййарджыты та фӕнды, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ дзурой иронау. Арӕхдӕр нӕм ӕрбахонынц, иронау чи нӕ дзуры, ахӕм сабиты. Хъазты хуызы сахуыр кӕнӕм ирон традицитӕ ӕмӕ культурӕйыл дӕр. Иуварсӕй кӕсгӕйӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ хъазты хуызы ницы бахъуыды кӕндзысты. Фӕлӕ сӕхи ирхӕфсгӕйӕ, ахуыргӕнӕгимӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дзурынц кӕнӕ та ирон зарджытӕ кӕнынц. Семӕ рацӕуӕм уынгмӕ ӕмӕ сӕ бон у адӕмимӕ иронау аныхас кӕнын, кӕнӕ, зӕгъӕм, чингуыты туганимӕ ацӕуӕм. Фыццаг азты студийы ахуыр кодтой скъоламӕ чи нӕма цӕуы, ахӕм сабиты. Фӕлӕ фӕстӕдӕр ныййарджыты курдиаттӕм гӕсгӕ сарӕзтой къордтӕ скъоладзаутӕн дӕр. Дыууӕ азы дӕргъы та студийы ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынц хистӕр кары адӕм дӕр. Икъаты Русланбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахӕм центртӕ республикӕйы фылдӕр куы уа, уӕд ӕвзагӕн фесӕфынӕй тас нӕ уыдзӕн. Равдыстой нын, куыд ахуыр кӕнынц сывӕллӕтты ирон ӕвзагыл. Мӕнӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тынг рӕсугъд хъуыды сын у. Хъыгагӕн, абоны бон ирон ӕвзаг уыцы бынаты ис, мӕ исгӕнӕн зӕгъын, ӕвзаг сӕфы. Мӕ ахӕм скъолатӕ фылдӕр куы уа, уӕд ирон ӕвзаг сывӕллӕттӕ, кӕстӕртӕ зондзысты. Мӕ мах нӕхирдыгӕй дӕр сын нӕ къух радавдзыстӕм, мӕ сын баххуыс кӕндзыстӕм, цӕмӕй сӕ сывӕллон горӕты номӕй дӕр ахуыр кӕна ахуырдон. Дыууын сывӕллоны студийы горӕты хардзӕй кӕй ахуыр кӕндзысты, уый скъолайӕн дӕр у стыр ӕххуыс. Уымӕн ӕмӕ пандеми йӕ центры куыстӕн ӕрхаста стыр зиан. Ныр ног хъомылгӕнинӕгтӕм фадат уыдзӕн мӕйы дӕргъы ирон ӕвзаг, традицитӕ ӕмӕ культурӕйы сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.